Акурорттә зал Пицундаҿы иҭацәу ҭыԥк убомызт. Аныҳәатә концерт ахәаԥшразы арахь имҩахыҵит ақалақь ауааԥсыра, аха иаҳагьы ирацәан уи асасцәа. Аконцерт аадыртит традициала Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ аҩнагаларала. Ахәаԥшцәа ирзеиҭарҳәеит аԥсуа бираҟ иамоу аҭоурых, уи асимволтә ҵакы. Анаҩс ираамҭан адныҳәаларақәа. Аԥсуа ҭоурых аҿы аҳәынҭқарратә бираҟ шьала икәабоуп. Аԥсуа жәларгьы ԥхьагылас ирыман, дунеихаангьы ахьымӡӷ амгац. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ аныҳәа амш аҽны исҭахуп гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьарц аҭынчра, аидгылара, апату еиқәҵара, аԥсуара, зқьышықәсала аԥсуаа иныҟәыргоз аламыс, аҟәышра. Аԥсуа ҳәынҭқарреи акультуреи иузаҟәымҭхо иалоуп амилаҭтә кәашареи ашәаҳәареи, иарбан ныҳәоу ари агәышьҭыхгатә атрибут ада? Ансамбль Кавказ ари асценаҿ иқәгылоижьҭеи краҵуеит, аха изныкымкәа знапқәа рзеинысҟьахьоу ахәаԥшцәа еснагь еиԥш иахьагьы рыдкылашьа џьашьатәуп. Ансамбль Кавказ акәашаҩцәа рколлегацәа қәыԥшцәа ракәзар, реиҳабацәа џьара ирыҵамхеит. Аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Абаза артистцәа қәыԥшцәа аԥсуааи ауаԥси жәлар рыкәашарақәа рыла ахәаԥшцәа хырхит. Ахәылԥаз еизнагаз аԥшьаҩцәа ракәзар, ирӡомызт ирбаз даара ишыргәаԥхаз, еиҳараӡакгьы ҳмилаҭтә кәашарақәа раԥхьаӡа акәны избаз. Асценаҿ убасгьы шәаҳәаран, Адыгеиа зҽаԥсазтәыз артист Руслан Ҟаитмесов, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭеиба, ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа, рыхәаԥшцәа ргәы дырҿыӷьуамызт. Уимоу, ҳтәыла асасцәа рыбжьара иҟалеит, агәаӷьра аарԥшны асценахь акәашара ҳәа ицәырҵызгьы. Изныкымкәа ԥсшьара ҳәа Пицунда иаҭаауа Наталиа Горина иазгәалҭеит, есышықәса еиду апансионатқәа реиҳабыра еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаауа. Урҭ ирыбзоураны асасцәа ирымоуп алшара, аԥсуаа рҭоурыхи рҵаси рқьабзи инарҵауланы адырра. Мы приезжаем уже сюда не первый раз, и нам очень нравится сама атмосфера. Во-первых, местные жители встречают нас очень радушно. Пансионат нас радует не только, допустим, благоприятным, я не знаю, отдыхом, тем, что питание хорошее, то, что отдых организован, но ещё и организует различные концерты. Вот в данном случае сегодня День флага. Мы очень много узнали интересных групп, причём не только вот группа «Кавказ», где я уже была на концерте, а другие группы, которые выступают. Положительные эмоции, то, что Апсны — это страна души, я с этим полностью согласна. Константин Третьяков абар быжьшықәса инеиԥынкыланы Аԥсны даҭаауеит, иара дшәаҳәаҩуп. Ас еиԥш иҟаз аныҳәатә концерт сахьалахәхаз, сара сзы игәахәара дууп ҳәа азгәеиҭоит иара. Прекрасные люди, прекрасные, отзывчивые люди. Вы слышали сами, весь зал пел вместе со мной. Это так замечательно. От всей души хочу поздравить всю Абхазию и особенно свой любимый город Пицунда с праздником. День флага — это замечательный праздник. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазкыз аконцерт хыркәшан аныҳәатә салиут ала. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.